próximo 7 de mayo se presenta el concierto de lanzamiento de la Escuela de Música en el Instituto de Cultura de Baja California, dirigida por el músico, compositor, director y maestro Alex Perales, Sonidos de Tijuana. Este será encabezado por un conjunto de artistas clave y esenciales en la historia del sonido de nuestra frontera a lo largo de más de 40 años. Sonidos de Tijuana es una gran oportunidad de mantener con constancia y maestría el ambiente y nuestra escena musical, acercándolo a jóvenes y adultos deseosos de ser parte de esta permanente evolución cultural que es única e imparable. El concierto Sonidos de Tijuana presenta las grandes leyendas de la música, los Duk-Duks, Alex Perales Ensamble, Entre Desiertos, Radio Guacamaya, Ángel Peralta Project, Salvia Real, Orquesta Omega, Orquesta Sinfónica Juvenil Tijuana, Hola Soy Lola, Mutual Radio. Además del concierto, se llevará a cabo la exposición del teaser del documental Seguir al Sol, el fenómeno del sonido Tijuana, dirigido por Alex Perales y Luis Mercado. Habrá comida y bebida local, una exquisita selección de gastronomía artesanal de Tijuana. La cita será el próximo 7 de mayo a partir de las 12 del mediodía en los jardines del ICBC.